Ja, wo haben wir's denn? Ja, und? Ja, da unten. Ja, gut. Geht das so? Jump Packet, Stellung halten. Aye, aye! I will defend her with my life! Oh, da sind die Neandertaler. Du nicht, gell? Schnauze! Leder so! Oh, da bist du wieder. Gibt aber Hiebe, Mann. Ein Relikt. Ein Schneemann, oder? Gibt nimmer. In der Wüste schneit's nicht. Who was this guy? Und das Bauteil. Weg das. Schnellreise. Und wo fliegen wir da? Ja, flieg da hinten. Kann ich da fliegen? Schon, gell? Dann sparen wir den Umweg, ja, pass auf. Rekrutiere Tenderloin. Die war da erinnert, die gute Frau. Der da ist. Ja, die ist dicht. Your debt is paid. Yes, a man of your word. Now, give a girl a moment to clear her head. I've been fuming for days. Ja, das war die Hauptmission. Und jetzt? Der Gackesch. Das war alles, hä? Ja, was tun die? Werden wir ausscheißen, oder wie? Hier, du hast ja nagelt. Der Nagelweltmeister. Ja, warte mal, Wasser. Pass auf, kurz einmal saufen. Und da hätten wir noch Schrottteile. Wieder mal. Wie schaut denn aus? Hauptmission. Da drüben. Wir könnten aber auch, warte mal, zu Gatke schauen. Der hat doch was. I can't stand the waiting. Die Putzcrew. Next up, Gastown Races, and then begins the reign of the Big Chief. Not sure I get the point of the fighter. Oh, but you will, you will, huh? My black fingers. Ja, gut, Mann. Er jammert immer. I've not the skill for the kill. It'll be just you and Tenderloin on the oval. death. If the car takes damage, I doubt she'll know what to do. It won't matter, Saint. Uh-uh. You'll triumph. You must. Ja, wie schaut denn aus? Die Boot Screw. Wo kann ich den bauen? Die Schrottcrew? Da is nix. Wahrscheinlich da oben. Nicht, da is. Ja gut, eine neue Verbesserung für Gatkesh. You must kill the impossible who have brought us this icon. Jetzt hat allerdings der gute Mann eine Mission für mich. Your deeds here have prepared us for what's ahead. And in the nick of time. War buoys have been sighted, prepping most likely for an assault on our beloved ship. They're coming! Stay covered, it's crew! The standoff is upon us. If you help, we might stand a fighting chance. Auf Gefechtsstation. Ja, wie schaut denn aus? Haltet den Angriff der Kolonne auf. Machen wir gleich. Ich bin die Chance eures Lebens. Moment, ich spring da oben. Oder nicht? So ein guter Springer is er nicht. Ja, wo is denn runnergegangen? I know you made good on your steel deal with the old man, but we ain't good yet. Crazy big guy. There's no way they'll cross the line. Try up the line. Ja, und wo? Neger rausten? Drin? Ja, du Pappenheimer. Yep, you licked the Crodazzle race. Brought us the sign. Da hinten. Mein Gott. Dieser Volldepp. Ich werd ja gleich gesagt, nicht. Baelfire's next. Ja, kein Wunder, dass ich nicht vorwärts komm, gell? Da sind wir. There's a convoy coming. Fuel truck is the lead car. Two more dust clouds beyond it. Figure they're fixing to blow up our gate. We'll need to pack a punch to deal with those fuel trucks. I've told Hunchback Little Camp Carburetor he can use whatever he needs to put together that massive demolition drill he's been pining for. Ein Rammgitter. Assist. It's yours to keep. Ja, und jetzt möchte er aus, oder wie? Broke the jaw, huh? I'll be damned. What? To the Warte mal. Neues Rammgitter. Wie schaut das aus? Da schau her. Ja, die Frage, wo die haben. Dann bin ich allerdings nimmer so schnell, gell? Dann buß ich die Geschwindigkeit ein. Lo and behold, I've got the Schnauze, einsteigen. Just say the word. Halte den ersten Angriff auf. Kommen wir gleich. Let us smite the heathen warmongers. Da hinten. Ihr Feinde, ich komme. Nick. Den mag ich haben. Aha. Der steckt e bissel ei. Und Abflug. So, wie schaut's denn aus? Nummer 2. Jawohl. Hey, das brennt schon. Oh, schau mal her. Der horzt mer ei. Aber ich horz genauso. The last of them. They're retreating. We drove them off. Das war's. There, its beating heart revealed. Oben schon. A war horde approaches. Ja, hoppala. I slay! I slay all! Neuer Legendenrang. Ich bin die Todesläufer. So, pass mal auf. Jetzt kann man ja eigentlich. Scheiße, da hinten war er noch nicht. Ein Ölpumpenlager. Stufe 4. Warte mal. Ja, fliegen wir auf. Mann, geht ein bisschen schneller, oder? Mit Fliegen. They've sailed off. I'm grateful for So fahren wir grad unnötig in der Gegend rum. Ölpumpenlager Stufe 4. Das hat wieder einiges an Action. Und danach werden wir nach Gastown fahren. Da ein bisschen aufräumen. Ja, wo möcht er denn hin? Eine Kolonnenroute. War's das schon wieder? Oh. War er das? Nicht, oder? Ist da hinten. Oh, oh. Get your piston down. Sharpshooter. Achtung, Mörser. Ja, wie schaut denn aus? Mag ich den nicht. Nimm den da. Sehr fix, was ist denn da? do bin ich druff. Oh, oh. Ich glaab, das geht nach hinten los. Scheiße. Die zerlegen mich. Oh Gott. Oh, damit hab ich was, schön.